zna każdy pies. Pieskie życie jest. Jak tam dyl? Takie tam dylu, dylu na badylu. Przyzna każdy pies. Przyzna każdy pies. Pieskie życie jest. Co za pieskie życie, psia kość? Co za świat, psia kość? Mamy tego dość. Gdzie nie spojrzysz, wszędzie dyl. To dyletanctwo! Psia kość. Och, już dość. A ja powiem tyle, że dyle są pierwsza klasa. Przyzna każdy pies. Tak, słodziutka, nie słyszałaś, że prawdziwi artyści tworzą w cierpieniu? Pieskie życie jest. Jesteśmy królami, Deli, jesteśmy królami. Pieskie życie jest. Zaczyna się. Kundle i reszta. Czciciele cielęcego łba. Ile tu tego? O rany, ale papu. Wcinaj dyl. Mam dość. Wciąż żarcie, to już nudne. A no wiesz, dyl? Co ci jest? Chyba jesteś nie w sosie. Czy jest w tym pieskim życiu coś ciekawszego od pospolitego trawienia? Co? Coś innego niż papu, coś na ząb, wyżerka. Jasne? Jest fiłka. Ja mówię o strawie dla duszy. A rybie ości? Nadają się, co nie? Hopla! Trudno uwierzyć, że pochodzimy z jednego miotu. O! Tej nocy, droga siostro, tobie przypadł w udziale zaszczyt dostarczenia mistrzowi nowego cielęcego łba. Okażę się godna zaufania, jakim obdarzył mnie wielki mistrz Osmoza. Więc, moi bracia i siostry psy, spotykamy się ponownie o północy. I niech cielęcy łeb was strzeże. Czcimy i wielbimy cielęcy łeb. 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 Zanieśli dzwonki u szyi i myślą, że są nie wiadomo kim. To bardzo dziwne. Dyl, zdaje się, że nasi sąsiedzi coś przed nami ukrywają. O! Dyl, Dyl, to oni! W kategorii szaleńców ci wiodą prym. Chodźmy ich śladem. Pozdrawiam, moi drodzy. Witam w świątyni wielbicieli cielęcego łba. Dzięki ci, o wielki Osmozo, szorstkowłosy mistrz. Drodzy bracia, drogie siostry, świeże mięsko. Czuj.
czuję, że kosmiczne wibracje tego cielęcego łba przysłużą się realizacji naszych szczytnych celów. To wszak zależy wyłącznie od was. Po raz kolejny odbędę słodkie tete-a-tete z cielęcym łbem. I oby tym razem się powiodło. Oby żarliwość waszych modłów pomogła mi się oprzeć grzesznej pokusie. O tak, panie! Rozpocznijcie obrządek. Czcimy i wielbimy cielęcy łeb, do gonów gryźmy się pogony. To nie do wiary. Gdyby głupota umiała latać, dowodziliby eskadrą. Połóżmy fluidy, pomóżmy duchowemu przywódcy. Bądźmy z osmozą w osmozie. Oby oparł się pokusie, do ogonów gryźmy się pogony. No, pora się zająć tymi dwońcami. Czcimy i wielbimy cielęcy. O, wielki mistrzu, czy się udało? Nie! Pudło! Znowu pudło! Nie podgryzaliście sobie ogonów dość żarliwie. Wasze fluidy nie przeszkodziły mi pożreć cielęcego łba. Znów czeka was więc pranie mózgu w dogmatyku. W dogmatyku? O nie! Drodzy, powiadam wam, w dniu, kiedy uda wam się mocą waszych umysłów powstrzymać mnie od pożarcia cielęcego łba, posiądziecie nieograniczoną władzę, która uczyni z was panów wszechświata zaprawdę. Ale numer, bystry koleś ten osmoza. Nieźle wykombinował. Co wieczór podają mu pod nos cielęcy łeb gratis. Nil, ale z ciebie nie łuk. Wiesz, jaką szansę daje osmoza swoim uczniom? Mogą się wznieść ponad swój podły psi żywot. Wystarczy, że będą sobie podgryzać ogony. Ty i strawa duchowa nie pojmiesz tego. Ej, ty, im strawa bardziej duchowa, tym mniej strawna. Dogmatyk. Chcę wiedzieć, co to jest. Dyl! Poczekaj! O, Dyl! Zanurzmy się w dogmatyku. Nie bójmy się. Wirowanie. Wyrzymanie. Wyrzymanie. Oczyszczenie. Oczyszczenie. Zmyjcie brudy przeszłości, moi drodzy. Dogmatyk sprawi, że narodzicie się na nowo. Następny. Dobra, napatrzyłeś się? Jasno, spadamy! Olśniło mnie, odkryłem prawdę. Prawda to cielęcy łeb. Przezeń wszystko się dzieje. O nie, Dyl, trzeba być głupim jak but, żeby dać się na to nabrać. Dyl, nie czujesz, jak wzbiera w tobie kosmiczna energia, jak dobyła się z twoich trzewi? Tak, czuję głód. Wtrząknąłbym małe co nieco. O, chyda. Zwyczajny automat do trawienia. A, panna Grosik, wie pani, dziś w nocy znów dzwoniło mi w uszach. O, niech pani leczy węzły chłonne, pani Azorowo. Jak dzwoni w uszach, znaczy, że węzły chłonne szwankują. O? No i? Nie udało mi się zdobyć łba. Chyba ich teraz lepiej pilnują. No to katastrofa. Katastrofa? Jakiś kataklizm? Nie. Proszę na siebie uważać. Jak to, siostro? Nie znalazła pani cielęcego łba? Przecież to pani kolej. Tak, ale pies masaża zrobił się bardzo ostrożny. Ukradliśmy mu już 7 cielęcych łbów. My nie kradniemy, siostro. My zbieramy ofiary. W takim razie nie ma się co pokazywać świątobliwemu na oczy bez cielęcego łba. Przepraszam, że przeszkadzam. Czego chcesz? Chcę uczestniczyć w misterium cielęcego łba. Pragnę też zostać adeptem waszej sekty. Sekty?
To nie jest sekta, to bractwo służące rozwojowi psiego potencjału. Byle kogo nie przyjmujemy. Nie masz żadnych szans. Drogie siostrzyczki, jeszcze przed chwilą mieliśmy kłopot z kradzieżą. Przepraszam, ze zbiórką ofiar. Nie odtrącajmy szlachetnie wyciągniętej łapy fachowca od zbiórek. Witaj, drogi bracie! Czuć cielęcy łeb gdzieś tutaj. Nie do wiary. Do czego im te cielęce łby? To przecież cielęcy łeb. Pusto, niech to. Dyl? Nie można tracić wiary? Zaraz, tylko spokojnie. Co jego świątobliwość uczyniłby w takiej sytuacji? Tak, jasne. Co jest? Czas na podwieczorek. Może mała ciężarówka? Mała ciężarówka? Tak! Już dawno nie obrabialiśmy małych ciężarówek. Zobacz, Dede właśnie jedzie. O, twoja kolej, Zadzior. Do ataku, kundle! Po mięsko, po szpik, po kostki! Karamba! Zawsze wiedziałem, że dyle to świry, ale że aż tak... Już, Dede. Mucha, Zadzior, sobie tu. Już późno. Nie ma na co czekać. Cielęcy łeb. Muszę mieć cielęcy łeb. Co go napadło? Coś gadał o cielęcym łbie. A moim zdaniem to ma jakiś związek z żarciem. Gdzie ja znajdę cielęcy łeb? Na drzewach przecież nie rosną. Wow. A jednak... No, poddaję się. A może... Wow, metoda równoważni. Przyda ci się pomoc, Dyl. No jasna. Celu święta środki. Już gotowi. No, słowo się rzekło, kiełbacha dla Zadziora, szynka dla Dede, a polewniczka dla Muchy. Nareszcie będę mógł zostać czcicielem cielęcego łba. No nie, ten zwierzak jest niemożliwy. Gdzie on się podziewa? Nie było go cały dzień. No pięknie, znów ci nawiedzeni. Zdaje się, że znaleźli kolejnego naiwniaka. Ale głupich nie sieją. Pozdrawiam, moi kochani. Witam was w świątyni cielęcego łba. Dzięki ci, o wielki i potężny osmozo, szorstkowłosy mistrzu. Ach, widzę, że cielęcy łeb
O tak, zyskał nowego wielbiciela. Cudnie, moi drodzy. Im was więcej, tym większa moc fluidu karmicznego. A, czuję fluid karmiczny. Czuję go, jest bardzo silny. Rozpocznijcie obrządek. Tak, panie, czcimy i wielbimy cielęcy łeb. Do gonu, gryźmy się w ogony, gryźmy się w ogony. A ja też chcę się gryźć w ogon. Czcimy i wielbimy cielęcy łeb. Bywajcie, siostry, bywajcie, bracia. Bywaj, bracie Dylu, głowa do góry. Nie zniechęcaj się, w końcu się uda. Bracie Dylu, nie zapomnij o ofierze na jutrzejszą noc. Nie zawiodę pokładanego zaufania. I niech cielęcy łeb cię prowadzi, braciszku. A, to ty! Dyl, ejże! Twój ogon, co ci się stało? Ty, ignorancie, to nie jest zwykły ogon. Osmoza twierdzi, że to rodzaj anteny fluidowej, która odbiera fale karmiczne z kosmosu. Gryząc się w ogony, uwalniamy energię, którą w sobie nosimy. Dyl, ty taki inteligentny pies, jak mogłeś uwierzyć temu oszustowi? Osmoza to krętacz, który szuka naiwniaków. Dyl, chyba nie pogadamy. Dzieli nas zbyt wielka przepaść. Dyl, to nie do wiary. Nadajesz się do domu wariatów. Głowę już straciłeś, wkrótce stracisz ogon. Co z ciebie będzie za pies bez głowy i bez ogona? Skoro tak, poszperam w śmietniku. Może coś wymyślę? Rycerze okrągłej michy, spróbujmy dobrego gestość. Cicho, słuchajcie. Madre de Dios, to dzień numer dwa. Chyba nie jest w najlepszej formie. Mój braciszek całkiem mu odbiło. Widzieliśmy go wczoraj, nie był bardziej walnięty niż zwykle. Dyl wstąpił do sekty. Trzeba go stamtąd jakoś wydostać. Wiadomo, że jakoś. To najtrudniejsze. Nie zostawię Dyla w szponach cielęcego łba. Jakem Dyl? Ja tam nie przepadam za cielęcym łbem. Wolę gić cielęcą w panierce. Gić cielęca w panierce z chrupiącymi chrząsteczkami. Każdy pies by oszalał. Gić cielęca. No pewnie, to jest pomysł. Przyjaciele, będę potrzebował waszej pomocy. Pewno grozi chwila. Wycięli mi węzły chłonne, a dziś w nocy znowu mi dzwoniło. Jak to nie węzły chłonne? To może woreczek żółciowy. Woreczek żółciowy? Siostro Brutus, pułkowniku, na placu wyrabiają się jakieś niesamowite rzeczy. Gdzieś cielęca w panierce, to jak bieliza w nerce. Gdzieś cielęca w panierce, to jak odlot w nerce. Dyl, co to ma znaczyć? Dyl właśnie grzebał w śmietniku, gdy nagle ujrzał wielką jasność, która mu rzekła: Dylu, osmoza się myli. Prawda nie tkwi w cielęcym łbie, prawda tkwi w giczy cielęcej w panierce. Gicz cielęca w panierce, to jak bieliza w nerce. Gicz cielęca w panierce, to jak odlot w erce. Świętokradztwo. Bluźnierstwo. Oszczerstwo. Herezje. Już dobrych parę godzin Dyl siedzi przed tą giczą cielęcą w panierce i jak dotąd jej nie ruszył. To prawda, nie ruszył jej. Normalny pies by nie wytrzymał. Zwłaszcza Dyl, to przecież automat do trawienia. Chyba faktycznie jakaś potężna siła kosmiczna nie daje mu się rzucić na to niebo w gębie. Może należałoby uprzedzić mistrza. Nie wyczuwam żadnej kosmicznej wibracji. Ten pies to wstrętny symulant. Ty, guru od siedmiu boleści, jak śmiesz obrażać Dyla, mistrza wielbicieli giczy cielęcej w panierce? Nie dorastasz mu nawet do pięt! Ty, co nie potrafisz się oprzeć pokusie pospolitego cielęcego łba! Dyl nie każe swoim wielbicielom gryźć się po antenach fluidowych. No, osmoza, jak zaraz czegoś nie wymyślisz, pożegnasz się ze swoim procederkiem.
Skoro ten mały umie się oprzeć giczy, ty musisz zrobić to samo z cielęcym łbem. Dajcie mi tu cielęcy łeb. Nie było łatwo przekonać psa masaża, żeby nam pożyczył cielęcy łeb. Kto rzuci się na żarcie, ten przegrywa. Ten zaś, kto będzie się opierał najdłużej, zostanie jedynym wielkim mistrzem dzielnicy. Coś takiego wytrzymali już kilka godzin. Tylko nie to, cielęcy łeb, fuj, pomyśl o innych przyjemnościach. Inne psy by tego nie dokonały. To moc ponad psia. Wytrzymaj, wytrzymaj. Nie sądziłam, że Dyl jest zdolny do takich poświęceń. Zwykle Dyl nie wytrzymałby 2 sekund, żeby nie rzucić się na wyżerkę. Byle jaką wyżerkę. Pies musi być z fajansu. Nie zniosę tego. Nie zniosę. Trudno, już nie mogę! Wielki mistrzu, cielęco w panierce! O, wielki mistrzu, Dylu, mów, a będziemy ci posłuszni! Dylu, mój Dylu, to ja, twój brat. Powiedz, co mam czynić. Wskaż mi drogę. Nic wam nie powie. Ma sklejone szczęki. Zwyczajna sztuczka. To był jedyny sposób, żeby wam udowodnić, że tamten to oszust. Zagryźmy tę jego antenę fluidową. Nie, nie. Najpierw pranie w dogmatyku. Program oporne plamy. Oszust! Do dogmatyka! Karmiczny krętacz! Dyl, zachowałem się jak ostatni bęcwał. Jak pomyślę, że dla mnie skleiłeś sobie szczęki. Ojej, klej ciągle trzyma. Trzeba wody. Odpadnie mu mycie zębów. To go odmieni. Ej, dawaj tu zaraz ty nic, słyszysz? Dede, mieliśmy się podzielić. Panno Grosik, miała pani rację. To był woreczek żółciowy. Jak tylko mi go wycięli, przestało mi dzwonić w ucach. Opracowanie wersji polskiej na zlecenie kanału Plus Start International Polska. Reżyseria Joanna Wizmur. Dialogi polskie Dariusz Dunowski. Tekst piosenki Marek Robaczewski. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Dyl pierwszy Piotr Polk, Dyl drugi Janusz Zadura, Osmoza Ryszard Nawrocki, Grosik Anna Apostolakis, Pułkownik Paweł Szczesny, Dede Maciej Kujawski, Mucha Mieczysław Gajda, Zadzior Stefan Każuro i inni. Śpiewali Jan Janga Tomaszewski, Piotr Gogol, Sławomir Robakiewicz. Wow.